Pamiarsa, wisata kuliner ring tengahing sawah majanten ngwentenin manah bagia, sakadi sane sida kapanggih ring warung makan ring wewidangan Penebel, Tabanan. Wisata kuliner sareng kulawarga ring tengahing sawah antuk udara sane bersih majanten sida nyuguhang kahanan asri majeng para pangunjung. Magenah ring Penebel, Tabanan, rauh mangkin sampun sayan akeh warung makan utawi warung kopi ring tengahing sawah sane nyuguhang pakantenan sawah Bali sane khas. Kaluihan sawah miwah Gunung Batukaru kaimbuhin sanganan khas Bali sakadi laklak plus kopi miwah teh rempah utawi teh tarik. Ring genah irika, taler ngadol entil antuk rasa sane khas. Silih tunggil pangunjung, Hesi miwah Kia, marasa pakantenan luih puniki dados panaut majeng keluarganipun antuk malancaran tur liburan. Napi malih, akeh menu ajengan sane kadol tur antuk arga sane murah. Karena pintar, senang di sini, Dek. Banyak sawahnya. Iya. Banyak ada mainan ya. Nggak banyak, cuma satu. Sampai jam berapa? Jam 6. Mau makan apa? Pizza. Pizza. Libur sekolah malarapan nyiagayang warung ajengan miwah warung kopi ring tengahing carike. Ring wewidangan Penebel sakadi sane karauhin pangunjung, ngawit galah semeng kantos sande. Agus Diatmika, Bali TV.